So sometimes I just call somebody to come and cover this shift, and then they just call, "Okay, I cannot because today I'm off. I cannot do," you know. So, and I don't have no chance, you know, so I have to go. That's why you guys miss me on Facebook because, you know, come on, man, it was just too much. So I'm going to make a quick video here because it bothered me sometimes when I see Lawyer Darboe, the UDP leader, misleading Gambians. So that's why today I just want to respond to Lawyer Darboe and Ajiam Seka and somebody, one mercenary who want to kill me. His name is Modu Suma Jobe. Maybe some of you guys will know Baba Jobe, the late Baba Jobe's brother. I will tell you exactly what happened. So please, my people, I'm going to speak in my local language, which is Mandinka. So please, I beg you, especially my English viewers, I'm going to beg you today, I'm going to speak in my local language, which is Mandinka. Then I will do my best, you know, I mbalax some Wolof in there. Okay? And m baadiŋolu, m be moo bee taa la, m be ali kontoŋ na. But first of all, I'm going to advise you that my block button is active. Just to let you guys know, my block button is active. If anybody insult here, I will block your ass. Yes, I say it. If anybody insult here, I will block your ass. If you don't like what I'm saying, please do me a favor. Go and watch other videos. It's fine. But if anybody insult, I will block your ass. And I mean it, okay? M baadiŋolu, m be moo bee taa la, m be moo bee taa la, m be ali. Don't you see the sleeping sickness president, how he is misleading the country? Okay, to you, he is a sleeping sickness to you. Yeah, that is your constitutional right for you to criticize the president. To you, he's a sleeping sickness. But to us, he is one of the best. Alhamdulillah. And then he sacrificed his life to come and contest this election. Okay, so now I'm going to speak in my local language. M baadiŋolu, m be ali warn na ko ali si a loŋ ko nendiroo niŋ moo wo moo ye a ke jaŋ m be i block la le. Ali si a loŋ ko seliŋ capaculi londoo fankaasoo, ŋa a loŋ ali faamata n na le, because ɲiŋ waatoo bee kono m be bisiriŋ dookuwolu la, kaatuŋ ko m be dookuwo la daameŋ, alhamdulillah, Ala subhanahu wa taala wo loŋ ɲaatonkayaa, a ye a dii n na jee. So, m maŋ moo doolu, waatoo doolu, moo doolu bi jee le ka a fo le ko i saasaata le, wo ye a tara tusi maŋ ke i la, you know, because tiloo le be ɲiiɲaariŋ bata. So, niŋ i maŋ naa dookuwo la, alhamdulillah, ntelu faŋo ɲanta ka taa. Waatoo doolu, n si lafi moo doolu la, pour que i call, pour i ye naa naŋ dookuwo la, niŋ wo luŋo maŋ ke la dookuu luŋo ti, bari wo luŋo i ka a fo n ye le ko itolu maŋ naa la, because bii maŋ ke la dookuu luŋo ti, i be banta enjoy kaŋ, so wo le ye a tinna ali faamata n na. Bari alhamdulillah, bii luŋo nte seliŋ capaculi murunta naŋ bii pour ka respond Lawyer Darboe la kumakaŋolu munnu ye a loŋ a ye wolu fo, aniŋ Ajiam Seka, aniŋ Modu Suma Jobe muŋ ye a loŋ ko the late Baba Jobe muŋ banta, a doomaa le mu, bii m be respond na wolu le la. M baadiŋ Gambiyankoolu, first of all, m bi taa daameŋ, wo loŋ Lawyer Darboe la kumakaŋo, muŋ ye a loŋ ko a ye wolu taa, a ye a fo luŋo miŋ na UDP be i la 24 years taa kaŋ pour ka a juura. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali a fo Lawyer Darboe ye ko, londoo fankaasoo seliŋ capaculi ko ŋa a fo i ye ko, mansayaa maŋ ke feŋ ti. Mansayaa maŋ ke kuu ti, ko mansayaa, Alinso Domandiŋ, I need to block this guy quickly. Alinso Domandiŋ. He's a Somali who keep on, you know, calling me when I'm on Facebook Live. Bari ŋa ali daani, just Alinso Domandiŋ rek. Let me block this guy quick because niŋ n maŋ a block rek, a te beŋ na, he just keep on, have to come here. Alinso Domandiŋ, ŋa ali daani, Alinso Domandiŋ, let me block. Let me block this guy quick. Okay, there you go. Good. Okay, because he's a Somali who keep on bothering me when I'm on Facebook Live. He always call, even we are not even talking about Somalia. Okay, so Lawyer Darboe be nuŋ diyaamoo la ka a fo ko UDP starta ɲaamiŋ, UDP moolu ye katoo muŋ ke UDP ye, katoo, bari kuu kiliŋ bi jee n lafita pour moolu ye muŋ understand, wo loŋ, Lawyer Darboe, ntolu Gambiyankoolu, ntolu le ŋa a ke feŋ ti. Sakontuma, ntolu munnu ye a loŋ ntolu le bota Brikama. Ntolu le ŋa Lawyer Darboe ke feŋ ti, n baadiŋ Gambiyanolu. N baadiŋ Gambiyanolu, i ye a je le, biriŋ a be duuriŋ, Lawyer Darboe ka diyaamu ɲaamiŋ, aniŋ biriŋ bii a daa be Supa Kanja kono, a ka diyaamu ɲaamiŋ, a maŋ kiliŋ. Kaatu kunuŋ biriŋ a be duuriŋ, ntolu le ka sacrifice Lawyer Darboe ye. Ntolu le ka laa Lawyer Darboe la bundaa daa to. Sakontuma ntolu Birikimankoolu. Sakontuma ntolu Birikimankoolu. Bari biriŋ Lawyer Darboe keta bii feŋ ti, ali ye Birikama diŋ jamaa le je muŋ ye a loŋ bii a wasuta ka a fo ko bii luŋo, haa, bii luŋo ntolu le ŋa ɲiŋ palaasoo mara. Wa naŋ ka ali ko, i ye a je le, UDP kono, ali a korosi de. Ali korosiloo ke baake UDP kunuŋ. UDP kunuŋ, moo jelu le be Lawyer Darboe nooma bii? M maŋ UDP 2016 fo de. UDP 1995, moo jelu le be Lawyer Darboe nooma bii? Wo le mu ntolu ti. N baadiŋolu, i ye a je le, biriŋ Baba Jobe la musoo be diyaamoo la, Baba Jobe la musoo taata fenkoo to fo Janneh Commission loŋ baŋ fo TRRC. Baba Jobe la musoo ko, a ko biriŋ Baba Jobe faata, Baba Jobe teeroo doo le ye a kumandi. I ka a fo a ye ko fenke, Dembo Arabo Jaŋ. Dembo Arabo Jaŋ, Birikamankoo le mu. Tuma doo moo jamaa maŋ a loŋ. Bari UDP la fondomaŋo kono, Ba Sansaŋ Yeloo, a fondomaŋo kono, Dembo Arabo wolu le kono. Ali ɲiŋ so domandiŋ de, n baadiŋ Gambiyanolu. Allahu akbar. Muŋ na ŋa UDP la history lafaa ali ye? Wo le ye a tinna n buka ɲoo saba. Ali, n buka ɲoo saba. Wo Dembo Ara, nte faŋo be moolu kono le, munnu ŋa Lawyer Darboe kumandi, niŋ Lawyer Darboe diyaamuta, pour ka Dembo Ara taa, pour ka a ke Birikama la governor ti. Dembo Ara. Lawyer Darboe kumandi, n ko a ye ko, Lawyer Darboe, n ko a ye ko saayiŋ moo fula, wo le be ntolu bulu. Dembo Ara, aniŋ fenke, a tondiŋ, aniŋ fenke, a tondiŋ. This man, fenke, oh, come on, man. A too fele a ka bo n kuŋ kono, why? Fenke, a be nuŋ Sweden, you know, after all, aniŋ Yatali taa ye a arrest, aniŋ Imam Touré ɲolu. Bortop la former boss. Bortop la former boss. Come on, man. Babulai. Babulai Sanneh. Ŋa wolu le call. Lawyer Darboe kuma kiliŋ a wo le fo de. Lawyer Darboe ko, haa, danko ali ye a la choice taa, ali ye a kammaŋ saayiŋ, no problem. Bari ali si a loŋ ko niŋ Adama Barrow le ɲanta ka diyaamu, kaatuŋ ko, wo palaasoo ŋa a muta moo le, moo muŋ ye a loŋ a maarii be Europe. He, n baadiŋ Gambiyankoolu. Moo muŋ ye a loŋ a maarii be Europe. Bari moolu munnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia, i maŋ palaasoo dii wo la de. Bari Lawyer Darboe ko i ye wo palaasoo muta moo le, moo muŋ ye a loŋ a maarii be Europe. Dembo Ara hayi naŋ Gambia. I ye Dembo Ara muta jaŋ ne, i ye a buutee fo i ye a koofaa. Because of UDP ko. I ye Dembo Ara taa, i ye a accuse ko Dembo Ara ye moo le faa. Moo fula be keloo la de. Dembo Ara naata a loota i teema pour ka i janjandi. I ko Dembo Ara ye moo le faa, i ye Dembo Ara taa muta, i ye a arrest, i ye a samba kiitiyo. I ye Dembo Ara arrest wo la, i ye a samba kiitiyo, n baadiŋ Gambiyanolu, ali lamoyi de. UDP la history n ka wo le fo ali ye biriŋ a be duuriŋ. A jaf, fenke, Sadio Kunjang Bojang, ali ka muŋ moyi. UDP la first victim o, i ye muŋ faa. Sadio Kunjang Bojang, fenke, Sanneh. A faata Dembo Ara le buloo kono. Dembo Ara, i ye a je le ntolu UDP la campaign dulaa ti. UDP labaŋo faŋo, i ye a je le biriŋ kiilaa be nuŋ jihadoo la waatoo muŋ na, pour misilimeyaa, kiilaa ɲolu ka i nuu ɲaamiŋ. UDP n ko, wo time n ka n nuu wo le ɲaama. Labaŋ hani biroo faŋo, n na biroo faŋo, i ɲaa buka moo je. Dembo Ara ye a kata maabo nuŋ wo le to. Wo mu kunuŋ ne ti biriŋ a be duuriŋ. Dembo Ara ye a fele Birikama la gaaraasoo to. Jee kooma, n kata maabo nuŋ wo le to. UDP la kuwo kuŋ ka dukuduku wo le to. Wo ye a tara UDP kuwolu be dindi. Wo ye a tara Baba Jobe fanaŋ naata. Arrest roo be siyaariŋ. Ali maa ali neema niŋ kafari ke a ye. Bari ntolu UDP kunuŋ, n bataata Baba Jobe bulu le. Ntolu UDP kunuŋ, n toorata Baba Jobe bulu. Bari ali maa ali neemoo ke a ye aniŋ kafaroo. Bii wo moolu bii, Lawyer Darboe became the vice president. A keta minister ti, palaasoo be a bulu, wo time o kaŋo be a bulu. Wo time o mbiŋ ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow mu nuŋ remote control ti. Lawyer Darboe ye a samba daa wo daa ka taa wo le to. Bari Lawyer Darboe ye i baŋ ne pour ka n na ɲiŋ Birikama diŋ kendoolu taa, munnu ye a loŋ wolu le faata a ye kunuŋ, ka palaasoo dii i bee la. Naata duŋ mayoryaa kuwo fanaŋ kono. Mayoryaa kuwo juubee. The same thing, ŋa n na saatee diŋolu tomboŋ. N ko Lawyer Darboe kii le ɲiŋ buga pour mu jiite ɲiŋ. Aduŋ Gambiyankoolu, ali lamoyi niŋ hakkiloo la, kana lamoyi niŋ sondomoo la. Lawyer Darboe ko, okay, no problem. N taata jee, wo saamoolu naata muru. N na alifaalu munnu ye a loŋ wolu le niŋ Baba ex ɲolu taata. I ko lawyer Darboe ko haa, ate maŋ taa moo choose la de. Ate ka i ye taa conference o la, fo conference loŋ baŋ puru i ye moo taa, i ye a tomboŋ. Wo ye a tara lawyer Darboe ye a la candidate o taa le, a ye wo tomboŋ duuma already. Ntolu maŋ a kalamuta. Nte bi jaŋ, niŋ saatee moolu diyaamuta, n ko ŋa Baba X endorse le. N ko Baba X loŋ. Ba Sansan ye loo loŋ. N ko ali bisimilla, ali a bula a ye tambi. Wo ɲaŋ na fo, n ko ali a bula a ye tambi. Yaara fandu lawyer Darboe ye a la kuwo bee tafu fo ate niŋ ɲaatonkoolu diyaamuta ka a tandi i la ko, nte ŋa kaari le tomboŋ. Wo le mu Brikama la mayor ti bii muŋ be jee. N ko bisimilla. Donc a ko a ye wo le tomboŋ. Ŋa n gofonoyaa ɲini. Hey, Mandinkoolu ko, balafaa. Niŋ i ye a je moo be balafaa le, moo muŋ ye i loŋ, wo le ka balafaa i ye. So, niŋ i ye a je ntolu lafita puru Ablaye Mati, ka taa Dembo Arañol, wolu ye tara Brikama la kumandayaa la. Wolu ye Brikama loŋ ne. Saatee diŋolu loŋ. I ye n na problemoo le loŋ. Bari ate the same lawyer Darboe, ate le loota a ye i baŋ farak. Ko duŋ a te soto la. Haa, ate lawyer Darboe, ate le wulita. A ko kuwo duŋ a maŋ taa soto la. Brikama diŋolu bari farak. Bari kuma kiliŋ bi jee bi m be a fo la ali ye de. I ye a je le kunuŋ biriŋ a be duuriŋ. Biriŋ a be duuriŋ kunuŋ, ntolu niŋ lawyer Darboe taata too la. Biriŋ luŋ miŋ na i ko i be lawyer Darboe faa la, a ko Yaya Jammeh le telefonoo ke puru i ye naa i ye a taraayaa. Waa Juwara be baluuriŋ, n na seedoo. Wo time faŋ no security faŋo, n na boss mu nuŋ feŋke le ti, Pa Mane. Brikama Ɲambayankoolu la kansuloo, a be baluuriŋ, n na seedoo. Waa Juwara ye ntolu le rukuruku, ka taa Ibrahima Dibba ɲolu ye ntolu le rukuruku. Wo le ye a tinna UDP nkoolu ye kuwo bee le kata ka a fo Ibrahima Dibba ye. Haa, Baba Jaateh ba, bari Ibrahima Dibba ka kuma kiliŋ ne fo, wo le ɲiŋ ti ko, haa, UDP nkoolu ko kunuŋ. Kaatu Dibba ye a loŋ de, nte ŋa a loŋ. Haa, ŋa a loŋ ali ye kuwo bee le kata puru ka n niŋ Ibrahima Dibba kuŋo takindi ɲoo la. Bari Ibrahima Dibba a le naata ke hakili maa ti, a ka kuu wo kuu fo n na kuwo to, a ye muŋ loŋ n na kuwo to, a ka wo le fo. Wo le UDP diŋo loŋ, a ye katoo ke patiyo ye. Haa. Ntolu le taata laa Ousainou Darboe la bundaa daa to. Ousainou Darboe la koridaa doo fele, jana Iceman. Banjul Brewery, jee kooma, ntolu le taata laa wo to. Bari ali ɲanta ka a loŋ ko Ousainou Darboe, a ye a faŋo dammaa le je. Wala ntolu munnu ye a loŋ ko kidi te m bulu, pistol te m bulu, muru te m bulu, feŋ te m bulu, ntolu munnu taata laa a la bundaa daa, Ousainou Darboe be jump la ka taa Senegal embassy, a maŋ a fo ntolu faŋo ye. A ɲoo ke joote. Lawyer Darboe ɲoo ke joote. Ɲiŋ buka waa batu de. Ɲiŋ a ɲoo ke joote. Kendiŋo buka waa batu. Ɲiŋ kendiŋo buka waa batu. Haa, ɲiŋ kendiŋo buka waa batu. Niŋ i ko puriki rek, a taata, a fensi le, a jompo fensi. Yaara mani kendiŋo taata fo a ye a fenkoo fensi le. Ntolu naata a loŋ. Ntolu bi jaŋ ŋa a moyi kiliŋ niŋ kiliŋ, BBC International, Focus on Africa, Lawyer Darboe jump the fence. N ko mintoo jump the fence? I ko Lawyer Darboe de jump the fence. Moo bee jaahalita foloo. Lawyer Darboe jump the fence. M be siiriŋ. Bituŋ wo, niŋ jump the fence keta, m be muŋ ne sii la jaŋ? Moo bee wulita wo le fee, n taata. Woto wo ɲanta ka a tandi ali la ko Ousainou Darboe ye a faŋo le je. Bari ntolu munnu ye a loŋ, ntolu le bota naŋ Brikama, ntolu munnu m be n faŋo sacrifice kaŋ jee. Haa? A maŋ ntolu je. Bari Gambiyanolu, n naata fanaŋ ko, Danko saayiŋ niŋ Wasa Janneh diyaamuta. Wasa Janneh kuwo faŋo, m maŋ taa jeemaa la, because i ye a loŋ, Wasa Janneh kuwo, nte ŋa Wasa le blame jee. Ntolu taata fo ŋa everything bee tabi fo a moota. Bari mistake o, Wasa le mistake o, ali Wasa Janneh faŋo ye a loŋ ne ko, Ousainou Darboe ka tawu le. Wasa Janneh ye a loŋ ko Lawyer Darboe ka tawu le. A maŋ ke Lawyer Darboe maŋ a loŋ, Lawyer Darboe ka tawu le. He know exactly what he is doing. Bari Gambiyankoolu, kuma kiliŋ m be a fo la le, billahi, wallahi, tallahi. Lawyer Darboe maŋ ke moo ti moo muŋ ye a loŋ a si Gambia bankoo unite ndi noo. Lawyer Darboe nte moo ti moo muŋ ye a loŋ ko bii luŋo bankoo be a ɲaa tilindi kaŋ daameŋ. Lawyer Darboe is not the right candidate puru ka bankoo moolu unite ndi. Kaatu n ko bii UDP ka maa ɲaamiŋ bii, opposition party muŋ ye a loŋ ali maŋ sii foloo. Ali maŋ sii foloo puru ka bankoo mara bii. Ali be moolu baalu neŋ na, ali be moolu faalu neŋ na, ali be moolu karikatoo la, ali be moolu kumandi la too bee la. Ali maŋ sii foloo. Bii luŋo niŋ i wulita UDP criticize bii, i si i baa neŋ, i ye i faa neŋ, i ye i mama neŋ, i ye a fo i mu naalaa le ti. Party muŋ ye a loŋ a maŋ sii foloo. Woto bii niŋ wolu siita muŋ ne be ke la? Billahi, wallahi, tallahi, nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye, ali a safee de. Niŋ UDP siita Gambia luŋ wo luŋ, civilian jongula, n ka naa wo le soto Gambia. Nte le ŋa ɲiŋ fo, aduŋ m be n kali la de. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Alkuraanoo la. Gambiyankoolu, niŋ ali sonta fo UDP siita, We are going to have civilian junglers in that country. I ye a loŋ Yahya Jammeh time ŋa soojari junglersolu le soto. Bari billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Alkuraanoo la, niŋ ali sonta UDP sii la, civilian junglersolu m be wolu le soto la. Kaatu UDP nkoolu, they will slaughter you, i be ali lipa la, hani kundiŋ ali wolu foloo ye a daa, i be ali arrest la, i be kuu laa la ali kaŋ. Billahi wallahi tallahi, ali faŋo be si Alpha fo, londoo fankaasoo Serigne Capacolo nene ɲiŋ fo le nuŋ. Ko niŋ UDP siita, we are going to have civilian junglers in that country. Kaatu bii ali a juubee niŋ moo loota i ko Lawyer Darboe tere rek m baadiŋ Gambia to. UDP maŋ sii foloo. Woto wo le ye a tinna this thing is alarming. UDP be maaɲaa muŋ na is alarming. M baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a je le bii, a maŋ jari karte tiɲaa la. Muna, alitolu Gambiyanoolu, a maŋ jari ali la kartewo tiɲaa. Because bii, ali kana ali la kartewo dii Mama Kandeh la. Karte tiɲaa lom. Ali kana ali la karte dii PDOIS la. Karte tiɲaa lom. Gambia bii parti fula, moo fula wo le ɲanta ka gaɲe de. Wo le UDP, astagfirullahi, NPP, wo koolaa UDP. Partiyo be ɲiŋ moo fuloolu teema. Bari niŋ ali lafita bankoo la kayiroo la, ali kartewo taa, ali ye a dii NPP la. Wo lom Adama Barrow ti, bari billahi wallahi. I ye a je le Gambia, n ka muŋ duwaa Ala ye wo le dii moolu la de. Mansa muŋ ye a loŋ a keta suntukuŋo ti. Bii Ala ye wo le dii moolu la. Adama Barrow keta moolu ye suntukuŋo ti. Adama Barrow bii i be a baa neŋ na, a te i soroŋ na. I be a faa neŋ na, i be a mama neŋ na, i be kumoo bee fo la a ye. Bari bii, moolu ka kumakaŋo muŋ fo Adama Barrow, jamaa le ɲaabaata bii i ye wo fo Lawyer Darboe, opposition leader. Jamaa le ɲaabaata i ye wo taa i ye wo fo bii Lawyer Darboe, m baadiŋ Gambiyanoolu? Muna a maŋ tooɲaa fo ɲoo ye? A maŋ tooɲaa fo ɲoo ye. Bii moolu ka kumakaŋo muŋ fo president ye, moo te hani wo kumakaŋo ye a fo Lawyer Darboe, UDP la opposition leader faŋ. And he's only a opposition because people are scared. So wo le ye a tinna puru ka taa ka kartewo taa ka a dii Mama Kandeh ɲoolu la and all, it's just a waste of vote. Because ali lafita UDP le ye gaɲe. Wala niŋ ali maŋ lafi UDP ye gaɲe, m baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa naa ŋa ke kiliŋ ti puru ŋa kartewo taa ŋa a dii Adama Barrow la. A ye bankoo samba a ɲanta ka futa daamiŋ. Wallahi, niŋ ali maŋ n na kumoo moyi, fo ali sonta, ali taata ali la parti, ali ye ali la kartewo taa, ali ye a dii ɲiŋ partiyo doolu la. Haa? Ali sonta fo UDP siita. N dambaŋolu le be siiriŋ ŋa a fo niŋ ŋa a loŋ nuŋ, niŋ ŋa a loŋ nuŋ, niŋ ŋa a loŋ nuŋ, niŋ ŋa a loŋ, anduŋ niŋ ŋa a loŋ nuŋ mooroo maŋ tara keriŋ. Lawyer Darboe ye a miira mansayaa mu by force le ti. Ate ye a miira, ate ka, ate jamaa le ɲanta ka mansayaa. Niŋ a siita a ka a fo moolu ye haa, next election, nte le bi naa sii la 22 years. Moo kiliŋ ka moolu mislead. 22 years. Lawyer Darboe ŋa coalition foloo ke jaŋ ne, coalition foloo, Lawyer Darboe ko niŋ ate maŋ tambi, woto Yahya Jammeh tambi ko. Wo coalition foloo, jamaa le ye a kill. Lawyer Darboe coalition foloo kill. Ŋa coalition fulanjaŋ ke, n taata Buufa Soŋ. Lawyer Darboe, Sonko ko saayiŋ puru saayiŋ moo bee ye beŋ puru ŋa moo kiliŋ tomboŋ. Lawyer Darboe ko niŋ ate maŋ tomboŋ, woto Yahya Jammeh tambi, a wo coalition o kill. Coalition saba, munnu ye a loŋ ŋa wolu le ke. Ɲiŋ saboo muumee feŋ te jee muŋ ye Lawyer Darboe ka a fo ko niŋ ate maŋ tambi, niŋ ate, kaatu ate la moo le siyaata. Hey, i ye a je le Gambiyanoolu, i ye a je le Hitler. Biriŋ Adolf Hitler ye a start ka Jaamanoolu faa, a be Jewsoolu faa la, duniyaa bee le keta kiliŋ ti. Bari wo time ye a tara Russia be keloo la, i niŋ France, German niŋ Italy be keloo la, Sweden niŋ, wo ye a tara wolu le be keriŋ. Bari biriŋ Hitler ye a commencé ka moolu faa, duniyaa bee le keta kiliŋ ti. I ye i la sembubaayaa juubee de, duniyaa bee keta kiliŋ ti. I naata soojari baa kiliŋo form, i taata Hitler nooma. I taata Hitler nooma, wo le Hitler faa, wo le Hitler la mansakundaa boyindi. Woto UDP fanaŋ ɲanta ka wo le ke nuŋ, UDP, because i niŋ i la parti baayaa be, i ɲanta ka wo kuwo bee le randi. Bari Lawyer Darboe ko a te ke la. Lawyer Darboe ko niŋ ate maŋ tambi, woto Yahya Jammeh tambi. Bari Ala subhanahu wa taala juubee, m baadiŋ Gambiyanoolu de. Ala ye ali la duwaa jaabi. Ala subhanahu wa taala a ye a tandi ali la ko, ali la duwaa m be a jaabi la, bari janniŋ m be ali la duwaa jaabi la, moo kiliŋ bi jee le m be muŋ soroŋ na. A ye Lawyer Darboe muta, a ye a soroŋ 3 months. A juubee 3 months. Coalition o keta. Adama Barrow tombonta, president karte fayoo keta, Adama Barrow gaɲeta. In 3 months. Nka kun faya kun mansoo, ate le ka kuwo ke muŋ diyaata a ye. Ate le ka moo tomboŋ muŋ diyaata a ye. Haa. Lawyer Darboe le, m baadiŋ Gambiyanoolu. Wo le ye a tinna ko Adama Barrow jawoo mu moolu le ti, moolu munnu ye a loŋ ko Adama Barrow ye wolu le bula ka bo naŋ prison ko. Adama Barrow moolu munnu bula ka bo naŋ prison, wolu le mu Adama Barrow jawoolu ti. Adama Barrow, wo le ye a pardon. Niŋ Adama Barrow maŋ a pardon nuŋ bii, ate Lawyer Darboe bii, tanduŋ nuŋ bii, a be prison hani bii. Adama Barrow le ye a pardon. 3 years ye a soroŋ wo le. Wo semboo, Adama Barrow duŋ wo semboo soto. Bari bii ate Lawyer Darboe naata ko haa, Adama Barrow maŋ ate pardon, Gambianolu le ye ate pardon, kaatuŋ ko Gambianolu loŋ kari faa Adama Barrow ye, puru ate ye finti. Gambian jamaa loŋ kari faa ye, puru Lawyer Darboe ye finti? Gambian jamaa. Gambian jamaa taata electiono le ko haa, bii de Lawyer Darboe electiono be keriŋ, keta fayde. N ko i be a je la a ye finti. Ala ye wo semboo dii moo kiliŋ, wo le Adama Barrow ti. Wo le ye i pardon, i niŋ Nogoy Njie ɲolu, aniŋ wo doolu muumee. Lamin Marong hayina saasaata. Fo Lamin Marong faata. Lamin Marong ɲanta ka taa jana, Senegal jaaraloo la. I ko Lamin Marong ka passport le baŋ. I ko Lamin Marong ka passport, moo mu ye a loŋ a saasaata. I ye wolu le niŋ Lawyer Darboe ɲolu muta ɲoo la. Wo saasaata, ɲanta ka wo samba Senegal, i ko ka passport le baŋ. Hey, niŋ Lawyer Darboe lafita passport la nuŋ, tandu puru Lamin Marong, wo luŋo faŋ passport ɲanta ka finti le. Bari i careless, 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 fo kendiŋo faata. I ka naa, i ka a fo moolu haa moo kendoo loŋ, Yaya Jammeh da. But you can do something about it. You can go, because ali ye a loŋ ko kendiŋo ɲiŋ maŋ kendeyaa. Ali ye a dundi plane kono, ali ye a samba. Bari ali ye kendiŋo bondi MRC, a be a la suwo kono fo kendiŋo naata faa jee. Wo saamoo niŋ ali wulita, ali ka ali siisoo taa ka a tenkundi. Hemorrhage loŋ, moo kendoo loŋ. But you can do something about it. Nogoy Njie ɲolu, muŋ ne keta i la kuwo la? Ali maŋ soŋ puru ka kuu ke Nogoy Njie ɲolu la kuwo la. Bari Gambianolu le wulita. Moolu le mammanta, moolu le diyaamoo kumaasi. Wo taamoo la ali wulita, ali ye kuu ke Nogoy Njie ɲolu la kuwo la. Fo ali maŋ soto baŋ? Bari wo ye a tara Lawyer Darboe, ite bi jee, i be i la coffee miŋ na. I bi jee i be a enjoy kaŋ. You forget about those people who were fighting for you yesterday. Hey, nte niŋ Lawyer Darboe ka sii le, n na house nigga lemu. Lawyer Darboe, suma nigga la. Maamo ɲoo de tok ni. N niŋ a ka diyaamu le ko moo niŋ a fulaŋo. N ŋa keebaa kende baŋ. Bari billahi, wallahi, tallahi, nte Serigne Capacolo nte le ŋa a fo. Lawyer Darboe ka doloo miŋ ne. N be wo fo la le de. Aduŋ fanaŋ n lafita puru a to Gambianolu ali ye a loŋ, m maŋ a laa kaŋ, billahi. Nte Serigne Capacolo maŋ taa moo tiɲaa la de. Nte Serigne maŋ taa moo tiɲaa la. I ye a loŋ muŋ na? Kaatuŋ ko moo te moo faŋo tiɲaa la, kaatuŋ moo le ka a faŋo tiɲaa. Lawyer Darboe bii, fo niŋ a ko bii a ye doloo bula le de. Bari Lawyer Darboe ka doloo miŋ ne ko jiyo. Lawyer Darboe niŋ mu kaboo ti a fele a ye i baŋ. It's very important puru atolu Gambianolu, moo moo mu ye a loŋ ali be a tomboŋ na, ali ye a loŋ fo ɲiŋ maarii, moo kendoo loŋ baŋ, aniŋ ɲiŋ maarii, a nene ye moo faa le baŋ, a ka jeenoo ke le baŋ, a ka doloo miŋ ne baŋ, musu jelu le be a bulu, kodoo be a bulu le, ɲiŋ be a, wo mu a la constitutional right le ti. N ka diyaamu atolu Gambianolu le. Ali lamoyi niŋ hakkiloo la de, ali kana lamoyi niŋ sondomoo la. Niŋ nte loota bii puru ka bankoo ɲini, ali la constitutional right for you people to know me. Fo nte mu cakoo le ti, mu moo faalaa le ti baŋ, fo n ka doloo miŋ ne baŋ, musu jelu le be m bulu, naafuloo nte, wo mu ali la constitutional right. Bari bii niŋ i ye a fo rek, moo doolu ka a fo, hee, wo maŋ beteyaa, i kana baŋ. Joe Biden mu ye a loŋ ko Republican yo, Democrat yo le londi, n faŋo la patiyo. Ŋa Joe Biden mu londi. Musoo doo le fintita a ma, mais musoo ɲiŋ ko Joe Biden ye ate juwo maa le. Haa. Musoo ɲiŋ wo le fo. Bari kisikisiroo naata a tandi ko musoo ɲiŋ, a ye kuu muŋ fo, a niŋ a la story faŋolu maŋ kiliŋ. Wo le ye a musoo moo buka a je TV kono. Bari democracy loŋ puru moo, ok, ɲiŋ doo fele a ka a fo n ye stop lying, ali m batu ŋa ate block, a ko Pa Ousmane Fenke. Ya, ali n so domandiŋ ŋa a block. Very good. Haa, m be a ke la teŋ ne rek, m bi taa kaŋ ɲaamiŋ, soba diyaa la wo le jaŋ, moo moo nindiro ke de, ali a fo n ye rek, ŋa a maarii block. Haa. Ali kana wari, m be muŋ to kaŋ jaŋ domaŋ domaŋ. Your father Darboe. I ye a je. So, wo le ye a tinna, n lafita puru moolu ye jaŋ ne taa puru i ye a understand. He shut, hey, hey, shut up. Who is saying hey? Okay, bituŋ m maŋ a loŋ a jumaa le miŋ. But no worry, let us continue going on. If niŋ ali ye nendiroo je rek, ali n alert, ali ye a fo n ye, this guy is insulting. Ŋa a maarii block rek ŋa taa, puru n ko be a je la, show ɲiŋ si diyaa wo le ɲaama, okay? I ye a je. Please don't block them because they are worthless. I will block them because, you know, they don't even worth it. But you are doing insulting yourself. Yeah, muŋ diyaata nte is what I do. I insult myself, right? N ko ŋa n faŋo neŋ. There you go. But if you insult, I block you. Nte si nendiro ke fo saama, wo maŋ ke i la haajoo. N ko ŋa n faŋo neŋ. M maŋ ite neŋ. It's fine. Okay, stop being stupid. So some of you are fucking dumb. Niŋ ŋa nendiro ke ŋa ite le neŋ baŋ. Mbari. So, you know, n faŋo be diyaamu la, m maŋ n faŋo le neŋ kaŋ. So why? Okay? I ye a je le. So, but I will do my best jaŋ, ŋa ali block. Any nonsense, ŋa i maarii block. Tana ye wuli, tana ye laa. I ye a je le. So, wo le ye a tinna, n lafita ɲiŋ poso Gambianolu ɲiŋ ne understand ko Lawyer Darboe nte wo moo ti, muŋ ye a loŋ ko a si Gambia bankoo taa noo puru ka i unite-ndi bii. Baadiŋ Gambianolu. Kunuŋ biriŋ a be duuriŋ jaŋ, Lawyer Darboe mu nuŋ minister ti. I ye Lawyer Darboe bondi minister, i ye a ke vice president. Lawyer Darboe taata meeting-o la Bakau. A ye muŋ ne fo Bakaukoolu la meeting-o foloo to wo luŋo de? Gambian laalu lamoyi de. Lawyer Darboe ko Bakaukoolu la meeting, a ko Bakankoolu ye taa puru i ye kele, puru i ye i la stadium-o soto, kaatuŋ ko i la land no stadium-o ti, mansakundaa loŋ jee buusi, i ye laani ke jee, i ye fenkoo ke jee. A juubee, bari biriŋ Lawyer Darboe be nuŋ Adama Barrow la mansakundaa koto, jumaa le Ministry of Land ti? UDP. UDP-nkoolu faŋo de. Diba le Ministry of Land ti. Muŋ na biriŋ Lawyer Darboe be jee, a maŋ a fo Bakankoolu ye, ali taa, ali naa, ali ye kele puru ŋa ali compensate ali la laanoo, mansakundaa munta stadium-o ke jee, official ke jee feŋ, i ye Radio Gambia taa i ye a ke jee. Muŋ na Lawyer Darboe maŋ wo fo? Gambia no, wo le na ali ɲanta ka a loŋ ko Lawyer Darboe, a ye a kuŋo le je. Bari biriŋ a bota jee already, Lawyer Darboe taata Bakau ka a fo Bakankoolu ye puru wolu ye finti, i ye i la ɲantoo kele, i ye i la laanoo kete, i ye i la laanoo kete. Why? Waatoo muŋ na ite be jee? Bakau is the only country Gambia bee kono, coalition-o win-ta 100%. Bakau rek. Bakau is the only country. Muŋ na a maŋ Bakau diŋ kiliŋ taa? Naa ali la Bakau diŋ kiliŋ, a ka n binda noo a la office-o to. Hani n binda naa fa a maŋ a diyaa. Jamaa loŋ, ɲiŋ loŋ, fenke, Bakau, fenke Janneh, Bensouda. Jumaa loŋ Bensouda loŋ UDP kono? KMC la Bensouda. Jumaa loŋ Bensouda loŋ? So, a buka saayiŋ, ntolu, Lawyer Darboe saayiŋ a ye muŋ ke, ntolu loŋ Batara diŋolu ti saayiŋ. Ntolu munnu be a ye kunuŋ, ntolu munnu naa be kuwo bee la bii, kunuŋ. A ye ntolu le taa, a ye ntolu ke teŋ. Kutamaalu bii a ye wolu le kambaŋ, a ye wolu le taa, a ye na kindaa faŋo la bii, a niŋ wolu le be dookuwo la. Bari kunuŋ, kunuŋ, aniŋ munnu mu, jumaa le wolu jaabala kunuŋ, baadiŋ Gambian o. Muŋ na ali ŋa tooɲaa fo ɲoo, muŋ na niŋ ali ye diyaa? Nto, je o kunuŋ biriŋ a be duuriŋ. Moo maŋ Bensouda loŋ UDP kono. Moo te a fo la nte niŋ ŋa Bensouda je a party UDP la fenkoo duŋ. A be looriŋ party to. Ali maŋ soto. Bari Lawyer Darboe taa, wo le naŋ ka a loŋ ko Gambian o, ali ali hakkiloo tu de. Lawyer Darboe be jaŋ, ŋa Ajiam Secka je, a ye UDP taa, a ye a turn into a Mandinka party. UDP saayiŋ i ye a turn, i ye a ke into Mandinka party, Ajiam Secka le ye a fo, nte maŋ a fo. Ajiam Secka ko a be a fo la Mandinkoolu ye, ali ye wuli puru ali ye karitoo dii Lawyer Darboe la, kaatu Lawyer Darboe le Mandinkoo ti, wo le mu a baadiŋo ti. Woto ali ɲanta ka a loŋ wo to. Stop lying, please. Okay. Ali n so domandiŋ. Very good. Let's continue going. Stop lying, please. Stop. Okay, good. Yeah. Ajiam Secka le wulita, a ko Mandinkoolu ye wuli puru i ye Lawyer Darboe taa i ye a faasaa. Kaatu Lawyer Darboe Mandinkoo le ti. N baadiŋ Gambian, ali lamoyi jaŋ ne. Moo muŋ ye a loŋ, ɲiŋ kumoo le to puru atolu Gambia fondiŋ keeri puru ali ye n lamoyi. Keebaa baalu munnu ye a loŋ i taata le fo i faa waatoo maŋ jamfa. Keebaa baalu munnu ye a loŋ bii i ɲanta ka taa jaameŋo to, i ye tasabayoo muta, ka a fo subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Bii wolu le ka naa i lafita ka bankoo dundi fitinoo kono. Ali kana soŋ wo la. Gambia fondinkelaalu lamoyi. Gambia fondinkelaalu lamoyi. Keebaalu munnu ye a loŋ a banta i bulu, faa waati luŋ te i la. Ali kana soŋ i ye bankoo dundi fitinoo kono. Ajiam Secka, UDP la number 2. Lawyer Darboe la vice president. Niŋ Lawyer Darboe bii niŋ a bota jee, jumaa le be siiriŋ? Wo musoo le ɲanta ka sii. Wo musoo le wulita ka a fo Mandinkoolu ye wuli puru i ye Lawyer Darboe faasaa. Allahu akbar, kaatu Mandinkoo le mu. A maŋ malu, a maŋ sila. Ka loo political platform to, a ka a fo ko a diyaata nte le, nte le ŋa a fo, niŋ a diyaata ali ye, ali ye kuwo kuu fo, nte le ŋa a fo. Baadiŋ Gambiyankoolu, bari m be a fo la atolu Mandinkoolu ye, niŋ ali sonta fo Lawyer Darboe siita, a be ali foloo le faɲankaŋ na jana, a ye siidoo kamma la, a ye sindi jee, ali ɲaa be a la, ali te feŋ noo la jee. Jamfantoo baa. Ali ɲanta ka a loŋ ko UDP depressed ta le, i desperate ta le. Wala they will do everything puru i ye sii. Saayiŋ muŋ ne keta sii fataŋ fansoo ye wo le taa i ye a kamma ko Mandinkoolu ye itolu faasaa. There is no majority siyo muŋ si president sindi Gambia, a ti jee. There is no single majority party muŋ ye a loŋ i si mansa sindi, a maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Woto m be diyamu la atolu Mandinkoolu le ye bii, ŋa ali je le bii, niŋ Mandinkoolu ko i ka patiyo doo le support, ka ali neŋ. Moo muŋ ye a loŋ i maŋ sii ko a bii, niŋ i mu fuloo ti, i ko i ka party doo le support, i ye i neŋ. I mu siidoo ti, feŋ, ɲiŋ doo le support, i ye i neŋ. Ali kana soŋ wo siifaa la Gambia. Nte mu UDP diŋo le ti, bona fide UDP. Ntolu le ŋa UDP loo, UDP wuluuta n na saatee le kono, nte le ŋa a suusundi. Anduŋ fanaŋ nte mu fula diŋo le ti. M baari musoo baa kiliŋ faa kiliŋ Mandinka kewo le ye a sindi. N doomaa baa kiliŋ faa kiliŋ Mandinka musoo a ye wo le sindi. Mandinka barindiŋolu wo le be nte bulu, Mandinka yeloo a be n na family kono. Woto bii, nte te soŋ na moo la puru a ye wuli ka ɲiŋ kuma siifaa taa ka a fo. Ɲiŋ siifaa le fota Rwanda de. Ɲiŋ siifaa le fota wo, Ajiam Secka loota. Ajiam Secka maŋ malu. Musu kotoo baa, i ye heesaloo maa fo i koborota, faa waati te i la. I ka a fo Mandinkoolu ye wuli. You are lying. Okay, let me just block you right there. Thank you. Ajam Secka wulita. A wo le. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu. Haa, m baadiŋ Gambiyankoolu. Kuma kiliŋ m be a fo la ali ye, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ moo wo moo ye karte fayi UDP ye, because i niŋ Lawyer Darboe denta siyo la. Ali be sii la, ali be a fo la cappaatoo le ɲiŋ fo le nuŋ. Kaatu biriŋ a be duuriŋ, Lawyer Darboe maŋ taa dookuwo ke la. Kaatu a jita a muŋ ne fo, haa, ɲiŋ ne karte fayi ɲiŋ puru siyo, bari no problem, maŋ taa dookuwo ke la. So m be concentrate la Mumbayoolu la. Ŋa to ka tee, because next election fanaŋ m be win na le, kaatu i ye a fayi n ye le because of n na siyo, bari i maŋ a fayi n ye because of puru ŋa dookuwo ke wo fendoo. Woto wo le ye a tinna n ka a fo ko ɲiŋ kumakaŋo, niŋ Adama Barrow la ɲiŋ kumakaŋo fo nuŋ. He, Allahu akbar. Tantu nuŋ bii m baadiŋolu, bii m be kuma doo le fo la. Baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa hakkiloo tu UDP to. Patiyo muŋ ye a loŋ i ka wuli. I maŋ malu, i maŋ sila, i ka a fo sii. I ye sii kiliŋ juubee. So, joolaalu munnu be UDP kono duŋ? Fuloolu munnu be UDP kono ka UDP support, saa wolu duŋ? Suruwaalu munnu be UDP kono, wolu duŋ? Bari yoo saayiŋ, wo moolu ye i bee landi aside le, i ye sii kiliŋ domo, i ko Mandinkoolu ye wuli puru i ye UDP support. So what about the others? Kambe no mun ali ali faŋolu je. Ali ali faŋolu je. UDP la vice president wulita le, a ko Mandinkoolu ye wuli. Fo a maŋ Fuloolu je baŋ? Fo a maŋ Joolaalu je baŋ? Fo a maŋ Sarakuleelu je baŋ? Woto ɲiŋ ye a tandi la ko UDP are not the right party muŋ ye a loŋ sa Gambia bankoo unitindi noo. Niŋ ali sonta UDP winta, billahi, wallahi, tallahi, we are going to have a civilian jungle in that country. We are going to have a civilian jungle in that country. Woto niŋ ali maŋ lafi ŋa civilian jungle, so civilian o munnu ye a loŋ ko niŋ moo wo moo ko Lawyer Darboe karabat, i bi taa i muta le ye i buutee ko muŋ ka soto nuŋ Yaya Jammeh la time o. Niŋ ali maŋ lafi wo la, woto ali kana kartoo fayi UDP ye. UDP, i ye a je le, Allah subhanahu wa ta'ala wo le ka UDP diyaamundi. UDP, m baadiŋ, muŋ ye i miira, i maŋ malu. I ka finti, i ka a fo moolu ye ko, wonde sii kiliŋ, i ka sii kiliŋ kumandi. Ali naa ali ka ali fasa ko, ali niŋ wo le denta siyo la. M baadiŋ Gambia, ali jaŋ juubee baŋ. I ka sii kiliŋ, m baadiŋ Gambia, just look at that. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ka UDP, i te Gambia unitindi noo la, m baadiŋ Gambiyanoolu. Ala ka Ala niŋ kiilaa ye, ali ye naa naŋ. Ŋa Adama Barrow maakoyi. Yoo, Lawyer Darboe te Gambia unitindi noo la. Kaatu a ye a tandi moo la, aduŋ Ala le faŋo ye a jafurundi. I ye a je Ala subhanahu wa ta'ala, waatoo doo a ka i jafurundi le. I ka diyaamu le, fo i ye kuwo doo taa, i ye a fo i maŋ ɲaŋ na ka muŋ fo. So, Ala ye UDP la true color le kamba naŋ ko UDP mu tribal party le ti saayiŋ. Bari kunuŋ, i maŋ ke wo ti. Nte le ka UDP la T-shirtoolu saŋ, ka UDP bee sponsor. Gaɲaa Kebe hayi naŋ, UDP la candidate, ali a ɲininkaa. Jamaa le ka a sponsor, kodoo ka bo nte Serigne Capacol le, anduŋ mu fuladiŋo le ti. N ko a be baluuriŋ. Lamin R Dabo, UDP ye ate londi Kombo East, ali a ɲininkaa baŋ. Nte le ka n na motoolu taa, n ka taa ka a samba campagne, n ka footballolu saŋ, puru ka a dii UDP nkoolu la munnu be Kombo East. N na seedoolu be baluuriŋ, i maŋ faa hani bii, anduŋ mu fuladiŋo le ti. Woto ɲiŋ kumakaŋo ɲanta ka moo bee le sila. UDP kunuŋ, a maŋ ke tribal party ti de. Bari bii loŋ UDP ye a loŋ ko i depressed le. I ye a loŋ ko bii a banta i bulu le. The only thing that they can do is to bring problem in that country. I be problemoo kamba la bankoo kaŋ ɲaadii, wo le ka tribalism taa ka a kamba naŋ. Woto Gambia fondinkeelu, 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 ali ŋa ɲaalu yele. Sakontuma alifaalu munnu ye a loŋ a banta i bulu le, fo a waati luŋ te i la. Ajam Secka niŋ i maŋ sii election buŋ na bee. Jumaa le ye a loŋ? Moo muŋ ye i taa fo i kotoota. Ite maŋ i finti de, i maŋ taa feŋ fo moolu ye. I maŋ feŋ fo moolu ye. Fo i ka taa i ka a fo Gambiyanoolu ye ko haa, ɲiŋ sii kaari, ali wuli, ali sii kaari kontoŋ. Ali sii kaari, ali ye a support. Kaatu wo le mu ali baadiŋo ti. Woto, m baadiŋ Gambiyanoolu, m pareeta Lawyer Darboe to, ŋa Ajam Secka maa. So Ajam Secka saayiŋ ɲiŋ kumakaŋo a wo le fo. Bari Ajam Secka fanaŋ, ŋa a je le, patiyo ɲiŋ na, 24 years, a ko haa UDP tanduŋ nuŋ, a ko UDP faŋo, i be win na le ɲiŋ electiono la, hani niŋ Adama Barrow maŋ loo nuŋ. A ko UDP be win na nuŋ 1996, hani Adama Barrow maŋ loo nuŋ, UDP jiita, kaatu ate ye a loŋ ne. Wo santo kumoo. A moyi baŋ, UDP ko santo kumoo rek. N ka santo kumoo le fo moolu ye. 22 years. N be bankoo ɲini la maŋ a soto. Adama Barrow taata bankoo bondi. I keebaa baa mali ka taa si Standard newspaper ka a fo haa, Adama Barrow bu ñëwul sax, ma électé, man xam naa dañoo win. Man 22 years. Kumakaŋ maŋ fo ka kati. Billahi wallahi, hey. Moo doolu bi jee wolu ɲanta ka i la booroolu miŋ de. Moo doolu bi jee wolu ɲanta ka i la fenkoo, i la booroolu miŋ. Ajam Secka has nothing to offer. Fo ka a fo Gambianolu ye ko haa, niŋ Adama Barrow maŋ naa ɲiŋ election ma, ntolu win na le ko. Haa, kaatu nte ŋa wo loŋ ne. Jumaa le be soŋ na wo santo kumoo la? Kajaa be soŋ na muŋ na wo santo kumoo la? Sanji jelu opposition yaa, a ɲoo wuliyaa, a maŋ siyaa. Opposition yaa. La ilaha illallah, baadiŋolu. Ntolu ŋa wuliyaa siifaa. Bee fa biriŋ ma opposition yaa. A maŋ bete. Opposition yaa maŋ bete. A ka i dundi kuwo bee le la. Wo le mu Ajam Secka yaa, Ajam Secka a ye a depressing teŋ. I maŋ Ajam Secka. I maŋ Ajam Secka ka wuli ka a fo Mandinkoolu wuli. Hey, parti jamaa le be Gambia muŋ ye a loŋ ali la ɲaato kumoo wuli, a be a fo la ɲiŋ siikaari ali wuli. Ali ɲiŋ faasaa kaatu ali ɲiŋ ne nda siyo. Parti jamaa. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, this is alarming de. Ali ŋa ɲaalu yele de. Ali ŋa ɲaalu yele. Ŋa a loŋ ko UDP, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ i siita, civilian jongula soolu, m be wolu le soto la wo bankoo kaŋ. Ali a safee de. London Fanka Sow la ɲiŋ fo ali ye. Kaatu kuu jamaa ŋa wo le fo ali ye kunuŋ, ali ɲaa ka a je. Ali a safee kotenke. M a duwaa Ala subhanahu wa ta'ala ye. Woto niŋ m bota jee ŋa naa Mamadou Soma Jobe, Baba Jobe doomaa, muŋ ye a loŋ saabu UDP. M baadiŋ Gambiyanolu, Modou Soma Jobe, the late Baba Jobe, Yaya Jammeh la Baba Jobe. Wo doomaa le wulita ko a ka bula Adama Barrow la, a maŋ daŋ jee, a ko a ka ntolu NPP nkoolu le maa. Nte be NPP la 100%. Nte maŋ ke moo ti moo muŋ ye a loŋ ka tara patiyoo to, ka tara doko doko la ko ma hani de. Nte niŋ m be tara dulaa to ka tara jee le ko duuraŋo. Bajak! Duuraŋo. N duuraŋ maa le be NPP. Nte duuraŋ maa le be jee. Anduŋ moo wo moo lafita patiyoo la kuu wo kuu la, patiyoo la ɲaaɲaatoo, Adama Barrow la kayiroo, muŋ si Adama Barrow sindi jee, m pareeta niŋ ite m be buloo dii la ɲoo la ŋa dookuwo pour Adama Barrow ye sii. Kaatuŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, Adama Barrow le si bankoo régler noo. Naa, ali ŋa taa niŋ hakkiloo le. Kaatuŋ bii ali Adama Barrow jiibee, m baadiŋ Gambia, m be kumoo siifaa bee le fo kaŋ a be deeriŋ. Ala naata mansa sooneyaariŋo dii moolu la. Mansa muŋ ye a loŋ a maŋ ke mansa tilimbaloo ti. Mansa muŋ ye a loŋ a maŋ moolu soroŋ. Baadiŋ Gambia, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la. Mansa muŋ ye a loŋ bii, a ye moo samba kiitiyo la, wo maarii naata a gaɲee. Wo maarii naata a gaɲee kiitiyo la, mansa ɲiŋ taata a sonta ko haa, Yakumba la case, n sonta le, dankoo luwaa ye ɲiŋ ne fo. Mansa muŋ ye a loŋ a ye luwaa buuɲaa bii, Ala ye wo le dii moolu la. Woto m baadiŋ Gambia, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, nte ka diyaamu hakkilimaalu le, m buka diyaamu moolu ye munnu ka ali lamoyi niŋ sondomoo le. Baba Jobe doomaa, baadiŋ Gambia, niŋ ali si a remember, i nene ye Lawyer Darboe arrest nuŋ 10 years ago, i ko Lawyer Darboe ye moo le faa. Lawyer Darboe, kendiŋ muŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Alieu Jobe. Sorry, feŋke, Alieu Njie. Ntolu le niŋ Lawyer Darboe taata too la. Ntolu le niŋ Lawyer Darboe be siloo kaŋ. Niŋ nte maŋ a fo ali ye cuk, moo te a fo la n ye tak. Ntolu le niŋ Lawyer Darboe be siloo kaŋ. Ɲiŋ Baba Jobe doomaa, i ka a fo a ye Mamadou Soma Jobe, ate le nuŋ governor ti wo saatee kono. Mamadou Soma Jobe, ɲiŋ doo ko, fuck you, shut up, please. Okay. Block kala. Okay, no problem. M be hakkiloo tu la jee le, niŋ ŋa a je rek ŋa a maarii block. Ali kana worry, m be soto la. Okay, no problem. Ali kana worry. M be a soto la le. Ali, n ka a je ko a tambita le. Bari a bi naa le kotenke. Niŋ a naata saayiŋ saayiŋ, hakkiloo m be a bula jee, m be a block la wo le to bam. Okay. So, okay, good. Okay, i ye a je. M baadiŋ Gambiyanolu. Wo Mamadou Soma Jobe, wo le moo ti moo muŋ ye a, Barrow is the best president at this moment. Thank you very much. Tonya, with all the insult, he remain mute and trustful. This is the reason he love the country with by all. Exactly. Yeah, a juubee de. Adama Barrow juubee de. With all the insult. I ye a ko, m baari musu, Mariama Mane, thank you, Mariatu Mane, thank you so much. With all ɲiŋ nendiroo, with all ɲiŋ kumoo, Barrow ye a ɲaa kasi. Bari Lawyer Darboe bii, niŋ i ka a fo doo la ye attack. Bari Barrow juubee de. With everything a be muŋ fo la, Barrow ye a ɲaa kasi. I ye a baa neŋ, i ye a faa neŋ, i ye a mama neŋ, i ye a la cosaanoo neŋ, a ye a ɲaa kasi. I ye a la siyo neŋ, a ye a ɲaa kasi. A juubee de. M baadiŋolu, woto ali si ali meŋ niŋ Lawyer Darboe siita, muŋ ne ɲiŋ be ke la le? Muŋ ne ali ka ɲiŋ nendiroo muŋ fo bii, niŋ Lawyer, ali ɲaa maata bii, Lawyer Darboe mu opposition, ali ɲiŋ kumoo fo a ye baŋ? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A si ali sii. Baamaa nendiroo si ali sii. I si WhatsApp group o yele ali ye. I si ali baamaa neŋ kosama. UDP. La ilaha illallah. M baadiŋ Gambiyanolu, ali m batu ŋa Mamadou Soma Jobe la kumoo labaŋ. I ye a je, m baadiŋ Gambiyanolu, Modou Soma Jobe, biriŋ niŋ Lawyer Darboe taata Meet the People too la. Jarra Soma niŋ Basse teema, wo wuloo muŋ bi jee, Momodou Suma Jobe be mercenariesolu le kamba naŋ puru i ye ntolu faa, including Lawyer Darboe. Wo luŋo le i ye Lawyer Darboe ambush wo wuloo kono. Mercenariesolu, ɲiŋ doolu ko i bota Niger le, ɲiŋ doolu ko Baba Jobe le kamba naŋ, i ka bo naŋ jana le, a tondi fo Nigeria lomba, fo Libya lomba. Ɲiŋ mercenariesolu ye i kamba naŋ wo le to. Niŋ n ka a je ko Lawyer Darboe la baagoo, ntolu le ka a jindi, Lawyer Darboe la baagoo. Niŋ a muta a duuma, a be niŋ doloo, i ka doloo moyi le keleŋ, keleŋ, keleŋ. Ɲiŋ kebaaroo, hey, niŋ mu kaboo taa fele a ye baŋ. Ɲiŋ kebaaroo jii kunaŋo, a be a la yeloo le bala. Jii kunaŋo be a la yeloo le bala. La ilaha illallah ite. Ɲiŋ kebaaroo mu ɲiŋ, a be a la yeloo le bala. Ite. So, ɲiŋ Modou Suma Jobe, a taata a ye moolu, a ɲiŋ mercenariesolu arrange. Ɲiŋ doo ko Ba Ibu, because Barrow give you check with, that's why you are talking this words. M batu ŋa ite delete. Kaatu i mu faniyaa folaa le ti. M batu ŋa i delete. Haa, doo ko Barrow ye checkoo dii n na, wala n ka Barrow support. Lawyer Darboe muŋ ne dii ite? Niŋ Barrow ye checkoo dii, Lawyer Darboe muŋ ne dii ite? I ye a je le. I bata ne. Wuliyaa fo rek, just because of you disagree with them. Aniŋ fanaŋ ali ali hakkiloo tu de. Ali soŋ, ɲiŋ maari ŋa a block biriŋ saayiŋ. There you go, ŋa a block saayiŋ ŋa tambi. M be a ke la wo le ɲaama. Ŋa a block. Okay, good. I ye a je le. So saayiŋ, ate Modou Suma Jobe, a ye mercenariesolu arrange, i taata i ye n batu wuloo kono niŋ masimmaalu. Ntolu niŋ Ousainou Darboe ka naa naŋ rek, ɲinnu naata finti moolu kaŋ from nowhere. Wo taamoo le kendiŋo doo bi jee, a ye murubaa bondi. Kendiŋo muŋ ye a loŋ a lafita ka Lawyer Darboe sipu, m be kendiŋo too fo la le, a be baluuriŋ. I ka a fo a ye ko Mister Lopi. A bota Bakau, kendiŋ jaŋo, bii a fele a siiriŋ America jaŋ Wisconsin. Wo le Lawyer Darboe sipu, i ye murubaa taa le, because wolu bee la targetoo moo kiliŋ ne ti de, wo le mu ka Lawyer Darboe faa. Biriŋ futata ɲinnu finti ɲiŋ, ɲinnu ye ntolu ambush naŋ wo le ɲaama, i ye murubaa le bondi. Wo ye a tara ntolu maŋ am, ntolu maŋ a loŋ muŋ be keeriŋ, n maŋ any information soto. Bari n Gambia dulaalu le moyi, wanaŋ ka le kunuŋ, Kiilaa ye bataa muŋ ke nuŋ, ko bii, puru bii ntolu misilimoolu ŋa a enjoy. Woto bii ntolu UDP nkoolu kunuŋ, ŋa wo bataa le ke puru atolu Gambianolu bii ali ye a enjoy. Ntolu UDP nkoolu kunuŋ, ŋa wo yankaŋ katoo le ke puru bii atolu ye a enjoy. Bari so woto ntolu be daamiŋ bii, a ɲanta ka tara wo le to de. Kaatu kunuŋ, ntolu le niŋ Lawyer Darboe mu, bari bii, a ye bo ntolu la. Janfantuŋo le mu. A ye bo ntolu la. Wo luŋo, kendiŋo niŋ murubaa la ka a be Lawyer Darboe sipu la. A todi, Mister Lopi, moo jamaa ye a loŋ ne Bakau UDP. Kendiŋ jaŋo teŋ a be tofuriŋ, niŋ i ye a je fayi faŋ ka a fele hani a be tofuriŋ a semboo soto. Wo le naata loo a kendiŋo ɲiŋ ɲori. I ye Ousainou Darboe taa i ye a ɲori motoo kono kotenke. Ousainou Darboe la moto weeroo, kendiŋo ɲiŋ fo koko diŋo baŋ, fo a ye wo le taa, puru ka weeroo ɲiŋ busa, puru i be a je buloo te sii noo Lawyer Darboe, Lawyer Darboe be nuŋ siiriŋ daŋ. Lawyer Darboe be nuŋ kooma wuuroo be kuma la. Ali Ousainou tanka, ali Ousainou tanka. Wo luŋo Ala subhanahu wa taala doroŋ ne ye a loŋ. Bii wo moo, wo le taata bii UDP, muŋ, kendiŋo muŋ ye a loŋ a lafita ka Lawyer Darboe faa kunuŋ. Bii wo le taata bii UDP, a ka Lawyer Darboe le support. Kendiŋo muŋ ye a loŋ a ye Lawyer Darboe soroŋ, aniŋ UDP nkoolu ye, n ko, i ye moo jamaa taa i ye arrest nuŋ, bari a juubee de, ali ye muŋ ke, biriŋ i ye n bee arrest, i ye n bee samba police station o to. Biriŋ i ye n samba jee, nte futata ɲaamiŋ, i ye a loŋ too kayi, n dooyaata, i ko n ɲe saayiŋ, ite taa banta, i taa ŋoosu-ŋoosu dulaa la. I taa jee ŋoosu-ŋoosu foloo. Ŋoosu-ŋoosu dulaa, nte ŋa n na ŋoosu-ŋoosu taa ŋa a landi wo le to, nte naata disappear wo le to, n kanata wo le to. Nte naata kana naŋ wo le to. Ate Gambianoo. Nte naata kana naŋ wo le to. Bari wo to, ntelu bee le bi jee. Wala nte buka a fo moolu ye ko, n na seedoo be laakira de. Dou Sanno fanaŋ, ŋa remember, ŋa a miira, Dou Sanno was there, aniŋ MS. MS fanaŋ be nuŋ wo too kono de. Aniŋ fenke Aja, Birikamankoolu, ali be a loŋ na wo a sunkutoo Aja, wo jaloo ɲiŋ. Aja fanaŋ was there, kaatu ntolu le niŋ Aja be nuŋ moto kiliŋ, wo jali musoo. Ali maŋ neema niŋ kafari ke, Aja ɲiŋ faŋo banta le. Darboe is hungry power. Darboe be hungry riŋ ne. Wo luŋo, niŋ a je Darboe maŋ faa wo luŋo, Ala niŋ wo le ko. Kaatu niŋ wo kendiŋo to nuŋ, 50 baa tiyo duŋ fo Darboe kuŋo kaŋ nuŋ. Bari bii luŋo, ali a juubee bii fo bii, wo moolu bii, ali ka i je Lawyer Darboe bala le baŋ? Ali lamoyi niŋ hakkiloo la de, n baadiŋ Gambianoo. Ŋa naŋ ka ali ko niŋ ali lafita ka UDP tooɲaa butu kesoo loŋ, ali be a moyi la nte lundoo faŋ ka a solo butu. Nte rek. Nte mu straight shooter le ti. Niŋ ŋa busa Dawuda faŋ ka ali ko ɲiŋ doo. Wala nante i maŋ kuu noo n na. I ye muŋ ne noo, baamaa nendiroo, faamaa nendiroo, aniŋ juukee sene, i taata dundi internet to. Capaa cali la feŋo, because i ye a loŋ ko i korota n na le. Nte seneyaata le. Maŋ dama se. N seneyaata, wane kuwo bee le kata so, i maŋ kuu noo n na. Niŋ i ye a je ko UDP, a tani m be a Facebook hani bii. Wallahi n seneyaata le. Man dama set. Loolu moo tax bés bu nekk ñu sos ma, wax lu nekk. Waaye dara. Dama set. Nte seneyaata le, set ko perekano. Wante luŋ wo luŋ ali be a je la bari i taata dundi la, i baamaa nendiroo le fo la, faamaa nendiroo le fo la, i ka kuwo bee fo la, a ka Lawyer Darboe le baana kere, bari n ko, niŋ nte ka Lawyer Darboe baana n daa be ali video kamma la, niŋ ali video kamma la, m maŋ foɲo la video dodaa la. M maŋ foɲo la video dodaa la. Ali maŋ feŋ soto muŋ ye ali be a fo la nte to. Only thing ali si a fo wo le, ali be tara haa, Capaa Cali ka be nendiroo la saayiŋ de. Bii Lawyer Darboe baana. N ko bii Capaa Cali, haa. Nte maŋ moo forcé i na video juubee, maŋ moo forcé i ye a seya. M baadiŋ Gambianoolu. Nte ka tooɲaa butu kesoo le fo Gambianoolu ye a loŋ ko londoo fankaaroo Serigne Capaa Cali. Wo loŋ Lawyer Darboe le, wala naa ka jama ka a fo le ko nte la seedoolu maŋ tara laakira de. N na seedoolu be duniyaa jaŋ ne pour ali ye ɲininkaa. Woto bii, wo UDP kiliŋo bii, wo mercenary kiliŋo muŋ lafita ka Lawyer Darboe faa nuŋ, bii wolu niŋ Lawyer Darboe bateŋ, fo wo ka loo bii ka a ka NPP nkoolu le neŋ fo a ka bula president la. Lawyer Darboe tuloo be a la. M baadiŋ. Bari n ka politikoo fonita. Fo moo muŋ ye a loŋ ko a be i faa la. Moo muŋ ye a loŋ ko a taata a ye moolu ambush pour i ye Lawyer Darboe faa. Wo Modou Soma Jobe. Wo Modou Soma Jobe bii wo le ka loo a ka muŋ ne fo? Ali a fo Modou Soma Jobe, Serigne Capaa Cali londoo fankaasoo ko. Mais i dey i mu alfaa le ti waayi. Niŋ n maŋ miira nuŋ Baba Jobe, n ka almande maniŋ kafar ke m be dulaa doo maa la bii, walla a te beŋ na. M baadiŋolu, ntolu UDP nkoolu m bataata Baba Jobe bulu. Ali ma ali neemoo niŋ kafar kita jeemaa fo ŋa a landi wo ɲaama. Baba Jobe doomaa naata ke ntolu UDP ye jihadoo to bankuŋ kaŋ. Baba Jobe doomaa naata ke UDP terrified. We were terrified in that country. Sakuntuma Baba Jobe faŋo, ali ma ali ye yamfa n ye rek m baadiŋolu. N lafita ka n daa kaari jee le, bari waatoo doo m buka n daa kaari noo. Kaatu ŋa bataa kuwo muŋ ye a loŋ, ŋa wo le soto Baba Jobe bulu. Ali ma ali ye yamfa a ye, ali ma ali ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye. Mamadou Soma Jobe naata, taata wo, Lawyer Darboe is a hero in the Gambia. Thank you very much. You know, democracy. Imagine, Lawyer Darboe is a hero in the Gambia. Muŋ na ŋa a maarii block le baŋ? Hani. I ye a je le. You can support Lawyer Darboe. He is a hero. He is a this. You can do it. But niŋ ko baamaa nendiroo kaŋ aniŋ muŋ na anti tano. Ali ŋa politikoo fahaamu. Nendiroo maŋ ke politikoo ti. Niŋ i ye a je bii munnu buka UDP feŋ de fo la maŋ ke ali maa ɲaa ti. Ali politiki ɲaa. Wo le ka bii ali moo bee la siyo le neŋ. N ka ali bantaka jamaa le neŋ jaahankoolu. Fo jaahankoolu wulita i ko i be ali UDP nkoo faa la jaŋ. Wo taamoo le Lawyer Darboe wulita ka a fo ko haa, n na partiyo moolu, ali nendiroo bula. Ŋa moolu je n na partiyo ko ali be nendiroo, ali bantaka jamaa le neŋ jaahankoolu. Muŋ mu ye ali maa to siye. Siyo si diyaamuta ali ye wolu neŋ. Ɲiŋ ne mu ali la problème ti. That's Lawyer Darboe support. He's a hero. He is the best. He can do this. He can do this. It's fine. I do not say do not support Ousainou Darboe. You have the right. But ali kana n neŋ. Ali kana Adama Barrow neŋ. Ali be a neŋ na jariŋ sali buloko. Tana ye wuli, tana ye laa. Nte mu n na Facebook le ti. Woto bii wo Mamadou Soma Jobe. Woto bii, niŋ ŋa UDP nkoo je ka a fo ko haa. Mamadou sa, fenke, ate i ka fenke complain, ate niŋ ɲiŋ kambaanoo to niŋ, fenke, Sidi Njie. A ka n jaahali ko, ali ka Sidi Njie le complain. Sidi Njie ye muŋ ne? Sidi Njie nene maŋ UDP toora. Sidi Njie nene maŋ UDP toora. Haa, I disagree with Sidi Njie, biriŋ waatoo muŋ na Yaya Jammeh ye a ke 2 weeks Minister of Information ti, biriŋ a ka a fo ko haa, ate maŋ a kalamuta ko Adama Barrow ye a toloo le, a dunta jaŋ na, i ye a je, yeah, I disagree with him. Bari Mamadou Soma Jobe ye tooroo muŋ ke UDP la, moo te jaŋ muŋ ye a laa UDP kaŋ. Aniŋ fenke, Masanneh Samusa. Majanko Samusa. Na Kombo East election o, Lamin R Dabo. A la Kombo East election o, Majanko Samusa, ate le naata jee aniŋ Yankuba Touray. Ka taa ka moolu silandi jee. Kombo East election, Lamin, n ko, Lamin Dabo mu n na seedoo ti. Maimuna Ceesay keemaa, Maimuna Ceesay, UDP, a keemaa Lamin R Dabo, Kombo East, ali a ɲininkaa, mu n na seedoo ti. Majanko Samusa, wo le ka moolu threaten. Manjang Samsi naata moolu nooma wo suutoo. A niŋ Yankuba Tuuree mu kiliŋ. I be moolu nooma. N baadiŋolu, muŋ na ŋa katoo ke UDP ye? Ŋa bataa ke UDP ye. Nte ka bo Kombo Central le, n ka taa Kombo East, ka taa kampaaɲoo ke, just because of UDP la kuwo. Lamin R Dabo, m maŋ a loŋ, politikoo le ye a tinna niŋ a ye ɲoo loŋ. Baadiŋ Gambiyanolu, Manjang Sa Musa ɲolu le niŋ Yankuba Tuuɲi ka moolu threaten. Manjang Sa, ala, baadiŋ Gambiyanolu, Manjang Sa Musa, a ye Gambiyanolu toora ɲaamiŋ, Sidi Njai maŋ Gambia toora wo ɲaama. Ali a fo n ye. Bilum, Yaya Jammeh biriŋ a ko a te taa la, state of emergency, jamaa ye a declare? Manjang Sa Musa. Fo Manjang Sa Musa le maŋ wuli, ate député to, a ka a fo Gambiyanolu ye ko state of emergency be wo le declare la? Ka Yaya Jammeh forcer pour state of emergency declare, pour Adama Barrow kana naa. State of emergency wo lemu soojaaroolu doŋ na bankoo sutoo bankoo kaŋ. Yala ali maŋ state of emergency loŋ? State of emergency bii, niŋ Adama Barrow state of emergency a ye a declare bii, Adama Barrow bii a si taa a ye lawyer laboo taa naŋ a la suwo kono, a ye a buutee fajari niŋ a ye a koo fata. Hani kesi te bo la jee. N ko a ma state of emergency, moolu bi jee ali ko a ma state of emergency, bari ali maŋ a la meaning loŋ de. Wo lemu semboo maŋ tara, wo lemu democracy maŋ tara ka taama, luwaa maŋ tara ka taama, feŋ ne maŋ tara ka taama. Semboo be moo kiliŋ ne bulu. Wo lemu president. Wo state of emergency, Manjang Sa Musa, a ye wo le taa, a ye Yaya Jammeh endorse ka diyaamu député le, fo state of emergency taa, a ye a dundi pour Adama Barrow kana toloo, pour i ye UDP nkoolu faa. Manjang Sa Musa, bii Manjang Sa Musa miŋ to le UDP. N baadiŋ Gambiyanolu, bii ɲaa wo ɲiŋ moo faa la munnu ye a loŋ i ye kuu ke UDP ma kunuŋ, bii wolu le be UDP. I to ka Sidi Njai complain. Sidi Njai le ye jamaa le faa. Sidi Njai le ye Gambia diŋo toora miŋ to le. Wa niŋ waxante dëgg rek waay. Sëriñ Capacoli dëgg lay wax. Lii moo tax gars yi duñu mën a contrôle. Leave UDP. Please come back to UDP. Thank you very much, n baadiŋ. Yaa je, mun Sidi Njai ye Gambiyanolu toora ɲaadii le? Haa, kunuŋ a be APRC, haa, kunuŋ a be APRC le. Bari moolu munnu ye a loŋ i ye moolu slaughter, i lafita ka moolu faa, bii wolu le be UDP. Mamadou Soma Jobe be wo le kono. Baba Jobe doomaa, muŋ ye a loŋ bii, niŋ Mr Lopinta nuŋ, bii Lawyer Darboe, m be a fo la rest in peace. Tandu nuŋ bii, m be a fo la rest in peace. Baadiŋ Gambiyanolu, ntolu le be nuŋ jee. Ousainou Darboe la baagoo, n ko, nte le ka a muta, nte le ka a jindi, nte le ka a selendi. Yaa, kuma kiliŋ m be a fo la ali ye de. Nte le ŋa a fo de. Moo fanaŋ lafita pour moo kiliŋ ye m prove wrong. Lawyer Darboe campaign kono a buka sali. Nte le ŋa a fo. Lawyer Darboe, moo nene taa fo la campaign kono i nene ɲaa Lawyer Darboe je saloo la. Lawyer Darboe campaign kono a buka sali. Lawyer Darboe le ka a fo mansa ɲinilaa buka sali. Time campaign, Lawyer Darboe du juli. N ko Lawyer Darboe ye kuwo bee le ke, ntolu ŋa sadaa siifaa bee le bondi pour ka ɲiŋ kendiŋo ke feŋ ti, m maŋ a ke noo. Anduŋ fanaŋ niŋ ali maŋ laŋ, ali muru ka taa too la, ali i ɲininkaa fo ali nene ɲaa ye Lawyer Darboe je, niŋ i si hani ka tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. Haa, Sëriñ Capacoli, i ye tooɲaa fo. Ko i nene ɲaa ye Lawyer Darboe campaign kono, ka taa campaign, Ousainou Darboe je a wulita sali. Ntolu niŋ Ousainou Darboe ka taa campaign, ŋa futa saatee to, saatee muŋ ye a loŋ i la luwo fele, jaameŋo fele. I ko haa, Alieu Badou Sané, moo le taa saloo la. Ntolu UDP nkoolu bee si taa ŋa taa, ŋa taa sali i la kendiŋo, a be siiriŋ, a be siiriŋ wo le to. Ka tara siiriŋ wo le to tek. A buka sali campaign kono. A ko mansa ɲinilaa buka bankoo ɲini. A ko mansa ɲinilaa buka sali. N baadiŋ, moolu ɲaa wo tooɲaa bee je. Bii niŋ i loota Sidi Njai, haa, Yaya Jammeh, Mambori Njai, a to niŋ fa, Barrow ye Mambori Njai kamana kaŋ. Muŋ na, fo wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti baŋ? Gambia diŋolu le mu. Barrow have the right to work with everybody. Fo biriŋ Yaya Jammeh, fo biriŋ a si a niŋ PPP nkoolu naŋ dookuwo. PPP la former vice president. Yaya Jammeh niŋ a ye dookuwo ke le, BB Darboe. Fo Yaya Jammeh maŋ dookuwo dii feŋke la, BB Darboe? Kasiŋ Adama Barrow maŋ ke, Adama Barrow, ali lafita jaŋ pour a ye bankoo politicalize, a te a ke la noo wo ɲaama. Adama Barrow be jee, UDP la president loŋ, APRC la president, NPP, moo wo moo be Gambia, Adama Barrow la president. So Adama Barrow have the right pour ka palaasoo dii moo bee la, regarding i be partiyo muŋ to kunuŋ. Ŋa a miira ali ko ŋa ɲina wo la, muŋ keta kutuŋ ŋa ɲina wo la. Bii nuŋ Adama Barrow is trying. Moo kendoolu muŋ ye a loŋ ate ye a miira ɲiŋ ne wo londoo soto, a be i taa kaŋ na pour ka palaasoo taa ka a dii i la. Pour a niŋ i ye dookuu, atolu ko a naa soto. Atolu ko wo te soto. Niŋ moo wulita a be moolu neŋ na. Atolu loŋ jamaa. Sidi Njai ye muŋ ne ke? Sidi Njai ye moo jamaa le faa. Sidi Njai ye moo jamaa le faa. Baba Jobe doomaa hayina muŋ ye a loŋ wo luŋo. Bii, niŋ n ko, Mr Loba fele jaŋ, Wisconsin jaŋ. UDP nkoo kalamu, Bakaw bee le ye a loŋ UDP. Niŋ wo nte nuŋ bii, m be kumoo doo le fo la bari wo nte ɲiŋ ti, n baadiŋolu. Wo le ye a tinna bii, ali wo moolu juubee baŋ, fo bii ali ka i je UDP kono le baŋ? Bii ali buka je UDP kono. So, you know, woto niŋ moolu duŋ ali bi jaŋ, ali be ali la nendiroo la, nte maŋ tara ali faali la, bari jaŋ moo maŋ nendoo ke n si i block. Bari Gambia bii ŋa ɲiŋ ne soto ali ye. Bari atolu Gambia fondinkeelu, ali ŋa ɲaalu yele. Yaa, ali ŋa ɲaalu yele, ŋa a loŋ ko Lawyer Darboe te bankoo unite-ndi noo la. Hani, baadiŋ Gambianolu. Haa, i ye a je le UDP ntolu meeta ka crowd pull le. Crowd, meeta ka a pull le. Bari ali ŋa feeroo taa ŋa a ke BB Darboe, Lamin, Kiti, Jabang and all. Aha, exactly. I ye a je le. So a place o dii i bee la le, you know. I ye a je le. Abi, Yaya Jammeh work with them. Yaya Jammeh work with them. Kaatu Yaya Jammeh president, you have the right to work with everyone. The best one will pick it. Seedy Njie haa na place taa bulu. Seedy Njie maŋ tara dookuwo la State House. No, Seedy Njie be a nooma. Seedy Njie de. Mun Seedy Njie ye muŋ ne ke, bari UDP a jere dal feŋo taa le. N ko, Yaya Jammeh la former attorney general. Bii a be mintoo le? Muŋ ka moo soto Yaya Jammeh, almaami taalu. Ali la almaami taalu bota mintoo? Ali la almaami, ali la diyaamulaa bii a bota mintoo? Ali ye APRC nkoolu la. Ali ye fondi ali la patiyo kono. Ntolu munnu mu UDP nkoolu kunuŋ, ali ntolu bee kete. Ali ka moo kana diyaamu. Wo la n ka a fo ko niŋ atolu Mandinkoolu sonta, ali le karte fayi Lawyer Darboe ye fo a siita. Because ali la Mandinkayaa. Ŋa fo n siyo la, ali be siyo la, ali be a fo la niŋ ŋa a loŋ noo. Ali taa rek. Ali a juubee bii ali la patiyo kono de. A ye jamaalu le kamma naŋ bii, APRC a wolu le kamma naŋ, a ye palaasoo dii i la. Kunuŋ ntolu UDP nkoo munnu bataata bii, a ye palaasoo dii jamaalu le jee? A ye palaasoo dii jamaalu le jee? Wo la n ka muŋ ne, ali ali ɲaalu yele. Lawyer Darboe a banta a bulu le, Ajiam Seck a banta a bulu le. I ye a je le politicien naata fo a banta i bulu, i ka muŋ ne ke, i ka lafi pour ka siyolu le taa i ye i kalasindi, pour sii keloo ke bankoo kaŋ. Because a banta i bulu. They don't have no weapon. I maŋ feŋ ne soto, i be Adama Barrow neŋ na muŋ na? I ye a je le moo niŋ i taata fo i seneyaata, Ala ye i seneyandi feŋ. Haa? Ite feŋ buka soto i ka i neŋ muŋ na? Muŋ ne ma de Serigne Capacolo, luŋo li baŋ niŋ duroo siifaa be fula, bari muŋ na feŋ te i bulu i be n neŋ noo la muŋ na? Kaatu n seneyaata le, m baa de. N seneyaata. N seneyaata. UDP is not the right party pour que Gambia lead saayiŋ saayiŋ jamaa bankoo muŋ kono. Haa. Woto ali ŋa ɲaalu taa ŋa a yele. Ŋa a loŋ ko UDP mu patiyo le, patiyo muŋ ye a loŋ ko siifataŋ fansoo i lafita kuwo le kamma la, Ala le faŋo ye ɲiŋ kuwo taa, a ye Ajiam Seck press, fo Ajiam Seck naa ɲiŋ kumakaŋo taa, a ye a fo UDP le number 2. Wo le ɲiŋ fo de, UDP le vice president. M baadiŋ Gambianolu. Woto m be daŋ na le jaŋ ne, I will choose clueless than donkey. Okay. I think clueless than donkey. So I think that's very rude. So I'm going to block you right there because you've been so rude. There you go. Yeah. So thank you, Baba Jah. You are good job. Very, very good. NPP, thank you. God bless you. They are all dreaming. Barrow, all international organizations are behind, mostly the EU. And exactly, exactly. I ye a je le, so saayiŋ saayiŋ de, UDP ka muŋ ne fo? I ko i ye IEC le samba court, kaatuŋ ko election o ɲiŋ, i ye a loŋ ko a te feeyaa la. Ko, muŋ na ali ye a loŋ? Ɲinaŋ, hani UDP gaɲeta, sa la karte kesoo suuɲaa. Sakontumaa ali gaɲeta. Muŋ na ali ka ma taa ka je, fo ka IEC samba court. A banta ali bulu saayiŋ. Muŋ na ali ye a loŋ ko ali te gaɲe la? A muŋ na ali ye a loŋ ko muŋ ne ɲinaŋ, ali le karte fayi Adama Barrow ye. Ali maŋ a fayi a ye wo, jinoolu si a fayi a ye. Nte londoo faŋ ka soŋ nte ŋa ɲiŋ fo. He, ɲinaŋ, m be n na londoolu bee le joosi la. Nte loŋ, muŋ na nte le Serigne Capacolo de. Borom jinne yi, borom ɲetti jinne yi, borom ɲetti maami yi, malla. Jinne sabandiŋ wo le be dookuwo la. Mama saba wo le be m bulu. Ɲinaŋ niŋ Ala jalla manso jalla. Muŋ UDP muŋ na a la karte kesoo m be a sika la jaŋ ne. Ŋa a dii moo jaŋ. Ɲinaŋ, ali mu yala bulu ka mo. N ka tara IEC la, bulu IEC. IEC. N ko biriŋ ŋa wo UDP IEC taa le, i ye i samba court. M be siiriŋ daŋ n ka je loŋ ko, muŋ na bii la ali be a fo la IEC corrupt. Bari biriŋ Yaya Jammeh bi jee, IEC ko Barrow le gaɲeta. IEC maŋ corrupt de. Haa, i maŋ corrupt. Bari biriŋ bii ali ye a loŋ ko Yaya Jammeh te jee, Adama Barrow next election o, Ala ye a winindi le already. Ali faŋo ɲaa wo je le. Ali ka a fo moolu ye, haa, IEC, ŋa i samba court pour court diyaamu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. Jaŋ. Wii Barrow rek. Fii, Barrow rek mooy monter. M baadiŋ Gambianolu, m be daŋ na ali ye jaŋ ne, m be a fo la ali. Sadio Dabo ko wii Barrow. Sadio de, a ko ɲaadi, wii Dabo. Sadio Barrow. M baari. A feke, Sadio Dabo. Ntolu meeta ka a fo wii Dabo. Sanji jelu m be wii Dabo, wii Dabo, wii Dabo, wii Dabo. Sanji jelu? Bari a juubee bii biriŋ a keta feŋ ti rek. A juubee bii biriŋ a keta feŋ ti. Dembo Ara fay naŋ jee, you know? Dembo Ara ɲolu muŋ ye wolu le bataata. Sadio Kunjaŋ, muŋ ye a loŋ ko Sadio Kunjaŋ wo time o, biriŋ a niŋ NIL jenjunta, niŋ i niŋ Sadio Kunjaŋ siita, niŋ i ye yeloo faŋo je, faŋ ka a fo le hani. Yeloo. Like, moolu le faata UDP ye. Wala Lawyer Darboe bii, ali ɲaa ka maɲaroo muŋ je a ka maa wo ɲaa, a buka tawu de. Moolu le faata UDP ye. So wo, i ye a je le, wo le be Lawyer Darboe disturb kaŋ. Ali ka Lawyer Darboe paraka paraka. A buka tawu de. Moolu le ye yeloo bondi UDP ye. People die for that party. Moolu le faata UDP ye. Wo le ka Lawyer Darboe ke wo ɲaama. Wo le waatoo to ali ka a je a ka aggressive. A jusoo ka kanja, a ka faata. Hani de. Moolu le faata a ye. People suffer for Lawyer Darboe puru bii a ke feŋ ti. Fo Lawyer Darboe korota le puru ka soloo sondi na koridaa lobaŋ dammaa? Fo a korota wo le la? Muŋ ɲaa ye tooɲaa je, moolu te tooɲaa taa la i ye a fo? Moolu le wulita jaŋ, moolu munnu ye wolu niŋ Lawyer Darboe soroŋ. Fo wolu le maŋ wuli ye diyaamoo kumoo fo, ye diyaamoo fo. They need Lawyer Darboe, fo i buka Lawyer Darboe je noo. Moolu ka naa wo fo. Niŋ moolu ye tooɲaa je m be a fo la, ali moolu attack. Ka a fo ko kaari mu wuloolu ti, kaari mu cakoolu ti. A juwo hayina banta, a feŋko hayina, nte moo moo lafi ka n juwo je n na buŋ kono. Niŋ i naata n na buŋ kono i ye n wuuraŋ, ŋa wuuraŋ bandaŋ. Wo ke baŋ juwo je la, wo ke n si a ke noo jee fo potoo juwo to. Haa, bari n juwo, n te saŋ juwo to, ŋa a ke internet to. Moo fuuriyaatolu, moo fuli siriŋ, luŋ wo luŋ ali si moolu juwolu ke internet, moolu kuŋolu ke internet to. Because of politics. Nte la politikoo seneyaata le. Politikoo te a tinna la nte ŋa loo ŋa wuli ye a buti kesoo laa Lawyer Darboe kaŋ. A maŋ jari a la. Politikoo maŋ jari n ɲe wo la. Politikoo maŋ jari nte ko. Wala ka ko nte seneyaata le. Politikoo nene te jari la nte ŋa loo ko n ka loo n ka kumakaŋ jawoo le fo Lawyer Darboe muŋ ye a loŋ ko Lawyer Darboe maŋ a fo. O Lawyer Darboe maŋ a ke. Nte la politikoo is clean. Ante, I am clean. Wanna saama fana, ŋa a loŋ saama fana, a bi taa le WhatsApp to le saama. Ali be m baamaa neŋ na jee le, ali ye m faa naŋ, you say whatever you want. Do I give a fuck? No. I don't care. Ali be loo la jee, ali ye n neŋ fo saama. Bari tus, bari wo te a tinna la saama fana, niŋ ŋa kuu je Ousainou Darboe ye muŋ ke, m bi naa jaŋ ne m be a maalaa la le kendeke faŋo. Niŋ Ousainou Darboe, ali la parti ko UDP, m be a maalaa la le kendeke, ye a loŋ nte maŋ ka maalaa la jaŋ Facebook. Ali ma Ala niŋ kiilaa bari sele cata jal. Atolu lo. Basili Jatti ko m be ali batu la. M be naa la jaŋ ne, m baadiŋ Gambiyanolu. M bi taa saayiŋ ŋa taa bayiŋ bayiŋo la, and I hope ko Ali maa n na bankoo tanka UDP marali ɲaa la, Ali maa n na bankoo tanka fitinoo la, Ali maa Ala ye n na bankoo so lafita muŋ na, Ali maa Ala ye wo sooneyandi n ɲe. Niŋ Adama Barrow loŋ president ti muŋ ye a loŋ ate le si bankoo kanda noo, Ali maa Ala ye a mendi jee. Niŋ ate loŋ moo ti muŋ ye a loŋ ko bankoo la kayiroo be ate le bulu, Ali maa Ala subhanahu wa taala ye a sooneyandi a ye puru next election o a ye a gagner. Bankoo la kayiroo is very important. Wanna waati wo waati niŋ m be duwaa la ŋa duwaa Ala ye mansa dii moolu la, mansa muŋ ye a loŋ ko a hiinanteeyaata. Mansa muŋ ye a loŋ ko, you know, a maŋ ke mansa tilimbaloo ti. Ali maa Ala ye Adama Barrow bankoo sambaɲaa, Ala ye a sooneyandi a bulu. A niŋ a la dimbaayaa, Ali maa Ala ye a sujaata kendeyaa la. Ali maa Ala ye a tanka fitinoo la aniŋ fitina jawoo. Ali maa Ala ye a tanka jawoo la aniŋ a jawoo masiiboo. Ali maa Ala ye n na bankoo tanka fitinoo muŋ ye a loŋ ko a moyi bankoo doolu to. Ali maa Ala ye a ke a ye daŋ jee, Ala ye kayiroo kambanaŋ jee. Ali maa wo fitina siifaa, Ala kana a kambanaŋ n na bankoo kaŋ. Moo wo moo muŋ ye a loŋ ko i lafita ka fitinoo kambanaŋ, ko UDP la Ajam Seka lafita ka sii fatamfaasi fitinoo muŋ kambanaŋ, Ali maa Ala subhanahu wa taala ye a taa, a ye a jurumu a kuŋo kaŋ, a niŋ a taa ɲaamoo kono, kiilaa niŋ a la horumoo kono. Moo wo moo lafita ka fitinoo duwaa wo bankoo ye, i lafita ka sii fatamfaasoo kambanaŋ wo bankoo kaŋ, Ali maa Ala ye i maarii tenkereŋ. Moo wo moo muŋ ye a loŋ i ye ŋaniya jawoo soto wo bankoo ye, Ali maa Ala ye i bee kiliŋ kiliŋ tenkereŋ, kiilaa baa niŋ a la horumoo kono. M Baarii subhanahu wa taala, m be i daani la. Nte i la joŋo Ala, m be i daani la. Moo wo moo muŋ ye a loŋ i ye sondoma jawoo soto wo bankoo ye, i lafita ka wo bankoo taa ka a dundi fitinoo kono, Ala subhanahu wa taala, i la joŋo se niŋ cappaatoo londoo fankaa so, Ala, m be i daani la. I ye a maarii tenkereŋ, duniyaa bee ɲaa je. Ala, i ye Ajam Seka tenkereŋ ɲaamiŋ, fo duniyaa bee ɲaa ye a je. I ye Ajam Seka tenkereŋ ɲaamiŋ, Ala, i se joŋo doolu fanaŋ tenkereŋ wo ɲaama, moolu munnu ye a loŋ ko i lafita puru ka Gambia le taa ka fitinoo ke jee. Ala subhanahu wa taala, m be i daani la wo la. Woto m baadiŋolu, m be daŋ na le jaŋ ne. But it's very important. Niŋ atolu fanaŋ sali la waati wo waati, ali ye Ala daani. Mansa la, mansa muŋ ye a loŋ hiinanteeyaata. Bankoo fanaŋ, ali ye duwaa fanaŋ, jamaa the best. Ala ye wo ke jee. Ali wo duwaa. Nte de n ka Barrow le support de. Bari niŋ Barrow loŋ the best ti, Ali maa Ala ye Barrow mendi jee, kiilaa baa niŋ a la horumoo kono. Niŋ Barrow fanaŋ maŋ ke the best ti, Ali maa Ala ye the best taa a ye a kambanaŋ. M baadiŋo, waatoo doo n ka a fo le fo nte sondomoo be ɲaamiŋ, moo bee sondomoo wo le ɲaama. I have a very good heart. Nte buka moo hard feeling. Nte buka moo jealous. Niŋ n ye i jealous, walla n ka Ala subhanahu wa taala le jealous de. Hani m be ɲiŋ ka Ala le jealous, kaatu muŋ be i bulu Ala subhanahu wa taala wo le ye a dii i la. Aniŋ Ala fanaŋ si a dii noo nte la. Walla ali ŋa a bula ka ɲoo jealous. Nte buka Lawyer Darboe jealous de. A ye muŋ ke, n ka wo le fo, anduŋ fanaŋ I have the right to say it. Anduŋ fanaŋ m be a hita la kendeke faŋo. Stop telling lies. Okay, Lamin Jita, ali m baadiŋ ŋa ate block, a ko stop telling lies. M baadiŋ ŋa ate block. I ye a je m be a ke la, sorry. Ali n so domandiŋ block. I ye a je m be a ke la teŋ ne rek. A banta. I ye a je. So, niŋ nte mu wuloo ti, i kana video jiibee muŋ ne la? Niŋ wuloo. Okay, m be naa la jaŋ ne. God bless you all. God bless you. Sopulo Jerry Sawane, Serigne Chapa, may Allah bless you, protect you from all evil UDP party. Allahumma amin. Abaraka baake. Iboni Touré, m baadiŋ, ali abaraka, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be Gambia noo bee le taa la, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Bari ɲiŋ salte waati waati, ali kana ɲina ŋa duwaa n na bankoo ye. Ka duwaa bankoo ye is very important. Ɲiŋ kuuraŋ jawo fo Alamaa Ala subhanahu wa taala ye a bondi n na bankoo kaŋ Kiilaa baa niŋ a la horomoo kono. Alamaa, kuuraŋo ɲiŋ Ala ye a, a bota naŋ daameŋ a ye seyi jee Kiilaa baa niŋ a la horomoo kono.